Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak Muspika Kecamatan baik sipil, TNI atau Nabi Polri kang sampun hadir ning tengah-tengah kula lan panjenengan sami, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dinten sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya tercatat dados golongane umate kang angsal syafaate awit dunya sampai tekan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Makane kula lan panjenengan sami ngeling-eling dateng kelahirane plus ngeling-eling dateng prilakune kanjeng Nabi. Makane terus diulang-ulang kula lan panjenengan sami membaca sejarahnya kanjeng Nabi. Setiap sore Juma masjid giyen ning musola nggal perjalanan kula bakal liwat sore Juma meneh ternyata ning kene iki masih akeh wong sing baca sejarah kanjeng Nabi. Mung permasalahane iki sejarah diwaca ki bahasane beli dirobah angger bahasa Arab. Akhire sing waca ya beli ngarti, sing rongokaken ya beli ngarti, sing nyalah-nyalakaken gak beli ngarti maring kan. Iya, jadi sing waca beli paham, sing rongokaken beli paham, sing nyalakaken ya beli paham. Loh, kenapa aja Kang? Ya karena sejarah ya Kanjeng Nabi sing diwaca tulisan Arab, bahasa Arab, sehingga sing wacane ke perangsane ki lagi dongakin ki. Iya, walamma aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisma wa roham bisuratihi wa ma'na Allah. Apa yang bujukunku? Iya, ya akhirnya ya kayak pihak sebelah ini salah, tidak ada pada waktu zaman Nabi. Iya juga sih, tapi ya mau ternyata dadine geger tukaran ributku ternyata bokat kita mah pada pinter beli urua pada beli ngertine. Iya sing waca ngotot marhabanan bagus sih marhabanan, ya ternyata beli paham sebelah kanan yang menyatakan marhabanan salah juga tidak paham. Loh kenapa? Karena kitab ditulis Maulid Berjanji. Serok si kitab ditulis sejarah Nabi Muhammad. Mangsa gegerak. Jadi negeger karena beli paham bahwasannya Berjanji itu adalah ya sejarahnya kanjeng Nabi singawit abtadiul imla bismidzatil aliyah mustadir rafaidul barakati ala ma ana lahu wa aula wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bitaqaddumi wal awaliyah al mutakili fil ghuraril karimati wal jibah wa astamni Allah ta'ala ridwana yakhussul itratat tahiratan wa ya'ammu sahabata wal asba'a wa mawala. Apa aja kangkunku
kuwenku pembukaan kitab abtadi ngawiti sapa ingsun imla'a kitab kiyen tulisan kiyen bismidzatil aliyah kelawan asmane zat kang maha luhur Allah subhanahu wa ta'ala mustadirran faidul barokah bari ngarep-ngarep temurune barokah Allah subhanahu wa ta'ala. Sholawat salam maring kanjeng Nabi maring keluargane sahabate kabeh sampai tekan kalimat fa innahu la haula wala quwata illa billah. Pragat pembukaan terus ngucap wa ba'du. Apa aja kang wa ba'du bahasa kenene wa ba'duku selanjutnya onon wa ba'duku makanya bakal wong ceramah kok alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in amma ba'du. Apa amma ba'du yang bu singkanane kumonon sakita mah iya jadi amma ba'du wa ba'du bahasa kenene selanjutnya wa ba'du faqala wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisaluhus Saniyah. Apa kiyen nerangaken tentang nasabe kanjeng Nabi. Siapa Muhammad Rasulullah, siapa Muhammad utusan Allah itu adalah putranya Sayyid Abdullah. Abdullah ya anaknya siapa? Anaknya Abdul Muttalib. Muttalib bin siapa? Bin Hashim. Hashim bin siapa? Bin Manab. Manab bin Kusoy. Kusoy bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihar. Fihar bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinana bin Khuzaimah. Khuzaimah bin Mudrika. Mudrika bin Ilyas. Ilyas bin Mudar. Mudar bin Nizar. Nizar bin Ma'ad. Ma'ad bin Adnan. Apal jakang baka wa ba'dune apal pasti nasabe apal. Dadine nasab ora apal karena markabanane sekedar luru berkat. Akhirnya tidak dimasukkan keilmuan kang ana ning berjanji. Apa aja kang manusia itu dikenal dari tatanan sebuah nasab. Muhammad itu bisa dibedakan dari titik mana? Dari titik nasab. Maksudnya ketika kula lan panjenengan sami itba melu ning Muhammad sing jelas melune Muhammad endi. Loh, kenapa? Karena aran Muhammad ning alam dunia ku pirang-pirang. Makanya kudu detail. Muhammad siapa yang kita ikuti adalah Muhammad putra Abdullah emboke sing ngarane Aminah, lahir ning Mekah tanggal 12 Rabiul. Jelas identitasnya aja padu Muhammad. Loh, kenapa? Karena baka padu Muhammad bae wis aja mengarab-ngarab, menggabus gake Muhammad iki. Ya? Ya iya. Ya ning gabus Muhammad pirang sing dagangan Muhammad, sing ning sawah bae Muhammad, sing ngojek Muhammad, sing mider-mider Muhammad, sing ngadu jago be Muhammad darane lho. Nah, makanya harus dibedakan mana Muhammadur Rasulullah itu adalah yang lahir di Mekah putranya Sayyid Abdullah. Abdullah ya anaknya Abdul Muthalib. Maksudnya kehidupan manusia akan menjadi dahsyat dan hebat ketika dia tahu nasab kehidupan. Nah, manusia modern ini ning zaman kini zaman akhir wong wis klalen karo nasabe dhewe. Nah saja kan ngeserok wae titenana ning kene wilayah kene masih ana beli sing ngapal wong tuane padu tekang pitu memang dhuwure. Iya ya sing ngawit bapak tua, buyut, cangga, wareng, udeg-udeg, gantung siwur sepetarangan bodol iki. Masih ana beli. Habis maksudnya aja Kang ketika kula lan panjenengan sami dadi wong Islam ya pengen dadi anak kang soleh ning kono anak keterangan anak kang soleh iku adalah anak kang gelem dongakaken wong tuane. Lah terus ya Kang lah bakal wong tuane munjuk ora apal berarti katon ora ilok ndongakaken dikaki. Lamun ndongakaken pasti weruh bapak tua siapa buyute siapa bareng sekian tekang buyut bae empu. Jadi ya jadi kaya kaki anak putune empu konon ya. Loh kenapa? Ya karena karo kaki buyut dewek
Ora weruh. Loh, maksudnya lalu bagaimana engkau akan dikatakan sebagai anak yang soleh ketika wong tuane dewek ora ilok didongakaken? Kita dodok ning kelas gumular ning desa kang arane Gabus, apa ilok babat alas ning wilayah Gabus? Beli pernah apa gawe rancangan perdalan ning Gabus? Ora. Apa gawe tata pengairan wilayah Gabus? Ora. Siapa sing gawe sawah? Siapa sing gawe karang? Siapa sing diriakan bangunan-bangunan? Kita anak putu tinggal kari dodok. Terus pernahkah kalian berterima kasih kepada mereka yang sudah mewujudkan Gabus seperti ini? Halo, ilok matur kesuwun beli. Oh beli. Tadi bakal wong rilok matur kesuwun ki sampeyan ki anak soleh ta anak durhaka? Ayo ngaku ah. Maksudnya jaka untung kaki buyute kula lan panjenengan sami wong sabar-sabar, lamun wong dosoan diles anak putu kaya kenen ki. Kader tinggal kari dodoki, tinggal kari nempati, tinggal kari jelegenak, tapi tidak pernah menyebut wong tuane kang wis babat ning wong tuane yang sudah berjasa dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Ayo serok ngomong sama ning dadi anak soleh. Soleh lebenti karo buyute dhewek bebli weruh. Gayae makanya wong ziarah wali sanga mubang ora kuburane wali kuwuru kabeh Sunan Kalijaga parak jeneng kono. Syekh Sarif Hidayatullah Gunung Jati sing nanjak baca Sunan Muria. Syekh Subakir yang pana jeng Gunung Tidar muncuk manane menggunungan Semar. Wali sanga mubang weru kabeh buyut Gabus ora kelingan. Ya ini kelemahan kula lan panjenengan sami manusia-manusia modern. Wayahe donga be donga. Wah disebuti kabeh ki ila hadrati syekhin sampai tekang wa ila arwahi ahlul ma'la wa ahlu subaika. Maksudnya ma'la subaika ku kuburan ning Mekah Medina sing dikuburan kana sapa kenal bebeli didongakaken kuburan Gabus kliwat maning. Ya ini kelemahan manusia-manusia modern. Kita ndongakaken wong kana-kana sing kenal bae beli, tapi wong tuane dhewek beli didongakaken padahal ning kuburan Gabus ku bapane dipendem ning kono, bature ya dipendem ning kono, kliwat bae. Ya kenapa? Ya karena belajar tahlile ning buku mau nih. Iya ada arwahi ya kan akhirnya karena beli ketemu wa ila rohi Kamdan bin Pulan idi Pulan si siapa ya Pulan Pulan itu adalah istilah kitab ketika nama itu tidak diketemukan maka diganti dengan Pulan bahasa kayak nenek embu. Jadi bahkan nasab beli ketemu aja nyebut Pulan. Masih mending pentokna bae mengpusat siapa aja kang KB menusaku anak putune bapak Adam karo ibu Hawa. Jadi wis pentokna bakal beli kelingan bapaknya siapa ku bin Adam pasti kun mah ari Pulan si mendi melayu dek ya pentogakan meng Adam atau Hawa kena ya karena pasti menusa mah ya anak putune bapak Adam karo ibu Hawa. Buyute siapa? Buyut Adam. Terus ya wis laka konon sedhuwure Adam mah. Iya kan? Ya iya ari Pulan ki sapa? Ya cuma wis dadi ora. Wa ila rohi Abdul Fakir Sarwan bin Pulan di. Lah ya iya jadi jakang bakal beli ketemu nasab aja Pulan pentogakan meng Adam atau Hawa. Konon iya aja ketenger temen konon beli werweka iya bin Adam dadi buyutnya ku Adam jekunku iya wis alhamdulillah yang darani ya be ora ya beli werwa Adam pugasku iya nang ora ketemu loh kenapa aja Kang apa penting nasab dalam Islam ya jelas penting buktinya Nabi Muhammad mencontohkan nasabnya Nabi Muhammad tepung sampai tekang Adnan lo terus delengen anak putune Kanjeng Nabi siapa aja Kang para habaib sok para habaib takon Habib siapa bae sro Bib sampean jenenge sinten Habib kian bin siapa bin kian mentok beli takang Nabi Muhammad
mentok baka Habib mah baka anak Habib silsilah beli mentok dakang Nabi Muhammad berarti Habib palsu jelas ya iya makanya ketika anak wong gabus terus silsilah beli mentok dakang kaki buyut gabus berarti turunan sampean kader kasing jawab begini iya ketika anak Habib sing silsilah beli mentok dakang kanjeng Nabi ya berarti Habib palsu ketika anak turunan buyut beli mentok silsilah tekang buyut ya berarti turunan ya syukur hari ngaku enak kader ngaku dewe orang tutup kita sing ngarani kader gaya ya iya lah ya ini kelemahan manusia modern loh kenapa karena manusia itu nanti ditelusuri dari sisi nasab loh maksudnya Kang ketika Nabi Muhammad akan diangkat menjadi Rasul itu yang memprotes itu Yahudi dan Nasrani kenapa? Karena mustahil ada utusan Allah lahir di tempat yang kumuh loh kenapa? Karena Mekah itu terkenal dengan manusia jahiliyah jahiliyah ku apa? Goblok-goblok wus goblok ngancil-ngancil baik ning Mekah kiwa karena nama iya ilo ke wong goblok sing ngangel turus ngancil be diwari makanan beli enak sama di demo bae keruduk demo tekan kana anak demo tandingan ora kalam mike akhirnya si jine bubar demo iya kan ya wong goblok iku jangel diurus ngancil-ngancile beda tuh kalau urusan ingon-ingon ya dicobrak tanggane ning Arab kiwa iya kan dan ning Arab kita makin ki kader urusan wedus cilik kok wah beli bisa kin ngangkat golok akhirnya perang sampai sekian nih Arab model kayak konon mesti ngawit zamannya kanjeng Nabi karena wong bodoh angel diopenane angel di urusannya akhirnya Yahudi Nasrani penasaran mangsa iya Nabi lahir di tempatnya wong bodoh wong karepe dhewe sing diaturi angel iya kan ora duwe pegawaian tetap dagangannya mubeng-mubeng mendi-mendi orang ini ngarab makanya urusan sekecil apapun yang Arab bisa tadi gede ada urusan pemilihan pemimpin benu Arab musing tadi pemimpin kin si jine rajak-rajakan karang ini Arab ini Arab kin kita kandaki ya bokat nih kene pada yang iya punten semono nega tadi Arab wangel diurusek iya kan wonge bodoh akhirnya orang-orang Yahudi Nasrani nggak percaya ini bukan Nabi ini pasti palsu kenapa? Karena Nabi pasti pinter Nabi pasti cerdas kiyen ning menusakumu nggak ada pendidikan sama sekali ujuk-ujuk ada Nabi kenapa? Karena yang namanya Nabi itu pasti turunannya Nabi jadi anak silsilah model mokonon beli mungkin bahkan Nabi dudu turunannya Nabi saja Nabi lah ya wong tukang bebek bakal kaki buyut telah kasih bebek kan mangsa dadi ya ilo iya jare wong bengen ngonon karena gen itu kuat kaki buyut dadi dukun bisa jadi tekang anak putune dadi dukun ya kaya loh ya kenapa ya karena gen itu nanti menentukan makanya enggak mungkin ini Nabi kenapa karena Nabi mestinya turunannya Ibrahim alaihi salam sedangkan Ibrahim itu ada di wilayah Palestina kin anak Nabi metu sing Arab ki turunan sing ngendi makanya dibuka silsilah ternyata Adnan kenapa jangan sampai Adnan cukup sampai Adnan saja orang Arab sudah tahu kenapa karena wa Adnanu bila raibin inda dzawil ulumin ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa mun wa adnanulan adnan bila raibin sudah tidak diragukan lagi inda dzawil ulumin nasabiyah bagi para ahli nasab di tanah Arab ila dzabihi Ismail ternyata Adnan turunannya Nabi Ismail alaihi salam Ismail anaknya Nabi Ibrahim dijawab Ismail itu turunan Ibrahim nanti punya anak turunan namanya Adnan mana buktinya Muhammad Yahudi nantang endi buktinya Ibrahim pernah genaning Mekah ndelongok kanjeng Nabi mengari Nabi mah parak karo Gusti Allah sing jawab Gusti Allah katakan Muhammad fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim fihi ning Mekah
maqamu Ibrahim, ana tempat kang arane makom Ibrahim. Apa aja kang makom Ibrahim? Watu gede kang bengene diedek ning Nabi Ibrahim kanggo pranti bangun Ka'bah. Jadi ngunjal watu kok ngedeke watu kun sampai tapakan sikile Nabi Ibrahim ki ngecap ning kono, makane diarani makom Ibrahim. Tunjukkan bukti itu kepada Yahudi dan Nasrani bahwa Ibrahimlah yang membangun Ka'bah, dan itu adalah bukti tapak sikile Nabi Ibrahim. Ternyata Yahudi Nasrani ndelongo, ternyata benar Nabi Ibrahim pernah bertempat tinggal di Mekah, bahkan ninggalakan anak kang kagelar Ismail alaihi salam saking istri kang arane Hajar. Jadi anak pertamane Nabi Ibrahim ku sing rabi arane Hajar. Hajar ku rabi keloro, si ulu rabi keloro nganake loro jangan loro. Ibrahim nabine sing rabine sing terkenal siji Siti Sarah, loro Siti Hajar. Ibrahim gini wah kita kanda sing rabine loro tiga sing loro ini mendelik bae men. Iya yang kita nih lagi kanda Nabi Ibrahim sih. Iya ya Ibrahim sing rabine loro. Oh iya nang Ibrahim subhanallah anaknya ki nabi kabeh bakal Ibrahim mah. Ismail ya dadi nabi, Ishak ya dadi nabi. Sing Ishak duwe anak nabi maning siapa? Arane Yakub alaihi salam. Nah Yakub kian kok sing diarani Israel. Jadi Israel itu siapa? Adalah Nabi Yakub. Kok Nabi Yakub duwe anak rolas, sepengsore anak rolas kian kang benjang diarani Bani Israel. Dari Bani Israel ku anak putune Nabi Yakub. Makanya bakal maca Al-Quran ya Bani Israel, dudu Israel kian. Hari Israel kin menegara karpe dewek bucekunku. Ya kenapa? Karena Israel negara itu tumbuh ada jauh sebelum sesudah Al-Quran. Jadi bakal Quran kanda Israel, negara Israel anak durung. Berarti siapa yang dimaksud Israel oleh Al-Quran adalah anak cucunya Nabi Yakub. Wong rolas ki. Aher, Nazed, Benyamin, Levi, Yahuda, Yusuf, pokoknya rolas anakku. Kosing Yahuda duwe anak turunan dadi kaum arane kaum Yahudi. Kosing Levi duwe anak arane Kohan, Kohan duwe anak arane Amr, Amr duwe anak arane Imron, Imron duwe anak arane Musa alaihi salam. Ya nabi maning. Jadi Ibrahim anaknya ki nabi kabeh. Ibrahim kanak mah bener kabeh anaknya. Lah kenapa cekak? Ya karena lanange bener wadone bener, lanange soleh wadone soleh maka insya Allah anak putune dadi wong bener. Mun lanange karepe dewek wadone solehah yo sing kait bengene aja ya anak loh. Siapa aja Kang? Ari Fir'aun ya karepe dewek rabine Siti Asia taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Anak sing lanange bener wadone karepe dewek. Anak contohnya anak lah siapa? Nabi Lut. Makanya gue saja takon kita ke rumah tangga kayak saya kayak gerayang anak bedewek. Bakal lanange bener wadone bener ya berarti Ibrahim. Bakal lanange bener wadone karepe dewek ya berarti Nabi Lut. Bakal lanange karepe dewek wadone sing bener berarti wis karo gerayang saja takon kok. Iya berarti anak jalure berarti nasab mono berarti kunku. Iya sing wadone ya salat wiridane, salat jamaahane ora subuh teka zuhur teka baka bengi wiridan illallah sholihah ya lanange lho keku. Wadone mata ngawengi masih wiridan illallah lanange teka sloyok lawang jora kana. Ya anak. Ya berarti siapa? Ya gerayangan debek. Ya wisangan nasab bengene ku berarti melune mono non ya bakal lanange bener makaya bae sembayang bae wadone ngamprak bae muni ngenti gunae kaya TikTok bae ora ya mandong kene ya gawe TikTok ngalimene ya gawe TikTok ya anak lah siapa gerayangan dhewe aja ngaran-ngarani wong. Lah ya iya jokang wong wadon gitu saja nyalakakan sapa-sapa kader gabli kace kapira. Lho kenapa? Karena Gusti Allah gawe tatanan ku beli mungkin salah. Wong bener karo wong bener, wong karepe dewek karo wong karepe
wis aja ngaku bener dewek. Yo kita semene bener beli bisa. Makhluk yang tidak bisa disalahkan wong wadon. Bluli disalahkan wong wadon ku tetap sing salah wong lanang. Karena sing tanggung jawab wong lanang. Begitu wong wadon nglawan, kenapa nglawan? Berhasil laka duitnya laka. Siapa sing salah? Ya wong lanang. Karena kewajiban nafkah itu adalah wong lanang. Tapi kita kejekang wis nyumponi, wis nafkahi, wong wadon je masih nglawan bae karo kita. Siapa sing salah? Wong lanang. Salah ya? Berarti beli bisa didik rabi. Putar-putar kayak ngapa? Angger salah wong lanang. Ya iya, wis tak didik je kang kongkon jamiahan, ke kater, mengpondok pesantren, rutinan, walano, terus tak didik. Wong wadon masih angger karpe, dewek nafkah tak cumponi, pengen motornya, pengen mobilnya, rumah bagus, cek tak didik, tak ajar, tak buruki. Tapi wong wadon masih angger nyeleweng, karpe dewek ngambrak bae. Sing salah, wong lanang. Salah ya? Salah milih rabi. Dan dia punya makan nih gula bantu dengan sami ya. Jadi wong wadon makhluk hebat. Jadi contoh wis ana contohe Ibrahim alaihi salam, lanange bener wadone bener, lanange bener wadone karepe dewek Nabi Lot ya, wadone bener lanange karepe dewek Fir'aun. Udah iya wis kari gula tanah dhewe. Sojo aja pelarak pelirik wong gabus wis alhamdulillah wis dadi wong Islam kabeh ya. Ya iya, ya kenapa? Ya wis alhamdulillah kita sudah menjadi masyarakat yang cerdas, yang tahu menempatkan diri. Dari mana Jakang melihat kecerdasan masyarakat gabus? Ketika orang itu sudah tahu di mana dia menempatkan harus berpakaian apa, berarti dia orang cerdas. Wayai dolan klambi dolan, iya kan? Wayai kerja klambi kerja, wayai ngaji klambi, berarti wis cerdas sampean ki. Weru arepan ngaji, ya kudungan kabeh sing wadone. Alhamdulillah. Serak winginane nonton organ mekenen beli kelambine dikaki. Ya ora. Itu berarti wis cerdas sampean ki. Alhamdulillah. Kita ki wayang ngaji ya wis kok kudungan. Beli duit nyelang ora kan arep mangkat ka. Cang nyelang kudunge je ora. Arep mendiap ke pengajian kah je ora ya. Alhamdulillah. Telitian temen jeneng wong nyelang-nyelang. Jadi teliti wong ora biasa nggo kudung mah klekep dah kan mah. Iya makanya kudungnya orang bener-bener parang piring parang dah kekukur bae sih ora. Iya kayak mah. Iya tapi apa ya, ini adalah bentuk sebuah kecerdasan. Alhamdulillah oli cahaya oli nur Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bukan manusia biasa. Dia lahir awal dalam wujud nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baru lahir berbentuk jasad. Jadi lahirnya sing nur, sing cahaya. Ya, iya sing dijekang ya kan ditulis ning konone walamma aradallahu taala ibraza haqiqatihil Muhammad. Pertamanya kan hakikat Muhammad itu adalah nur. Ing sanalikane Allah dalu nun wal qalam wa ma yasturun. Ing salah sawijining tafsir diucapakan ya qalam uktub fakatabal qalamu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Akhirnya menjadi bulatan nur yang besar. Nanti dari bulatan nur ini tercipta seluruh galaksi dan alam kehidupan. Jadi awalnya ki nur Muhammad, cahayane kok dadi malaikat, kilatan genine kok dadi makhluk kang arane jan, pecahane kok dadi alam dunia, alam akhirat, galaksi kian. Makanya jauh sebelum orang Eropa menyatakan dunia ini terjadi dari Big Bang, Islam sudah lebih dulu. Sunan Kalijaga kan ngajarakan kan mekonon. Sedurunge menusa anak awang uwung, jagat masih kosong, dhuwur kosong, ningsor, garis ketentuannya Allah Swiss anak. Mono tertulis ning kitabe Sunan Kalijaga. Kitab apa ya? Karena sing 8 lembar kah. Sing awale kosong-kosong, maksudnya durungan apa-apa. Iya orang kan ya sing 8 kan kosong-kosong awalnya
Serok main gaple. Apa pertama metu? Beli bisa nanem kosong. Ikuan ku carane wong tua bengen ngajarakan alam dan kehidupan. Kenalikane awang. Jadi ya jagat awang uwung dawana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kapan dunia itu dicipta? Itu tepening bulan Safar. Safar gua apa? Sifrun gua apa? Kosong. Maka dicipta ning Gusti Allah ning bulan Safar mau. Safar ku bala. Makanya karena kosong bloli aja ning bulan bala ku bengen mah. Jokin mau beli keratak bayong berasa larangnya bulan bala jura. Ya kau nenek hajat tadi mulut macam camudun je berasa ku. Iya ora. Nah wong bengen menghitung ku suku watu gajah buta. Sekian suku watu gajah butuh. Butuh ya kapan ya usah cegruduk jura. Madur apa-apaan beli kon neraya. Wong beli so karena jagat di kosong waktu bulan Safar. Nah ning bulan Safar mau Gusti Allah nyiptakakan langit lan bumi. Langit dikit bumi dikit. Kapan awal digawe? Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi. Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi. Apa? Gunung karo wesi. Gunung kang katon, wesi kang ora katon. Ya, jadi Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi, Kemis Jumat Gusti Allah gawe langit, Sabtu kosong. Makanya dukun beliwani sembar-sembur dina Sabtu. Kosong sih ora. Nah iya, makanya memangkatan dina Sabtu bloli. Ya kenapa? Karena dinaku dina Sabtu, Ahad, Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan, Kemis Jumat Gusti Allah gawe langit seisine. Berarti 6 dina. Jadi siapa yang Quran sih ngomong fi sittati ayam 6 dina, berarti Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu off. Makanya usung ngawit zamannya Nabi Adam sampai tekang zamannya Nabi Isa itu larangan hari itu Sabtu. Ning di Quran sih ngomong Allah taghdu fis sabt. Ayo serok ngomong apa serok? Hari kudu ana dalile kabeh mah. Sing awit zamane Nabi Adam sampai Nabi Isa. Setelah Nabi Isa robah minggu Islam karepe dewek yang mangkat beli yang kari turu bae wis. Iya kan? Iya karena Islam ki biasanya nyulayani saking apa-apa kang anak sing aturan sing awit zamane Nabi Adam. Ya itu dia sah aja. Ya berarti ya itu awal kejadian durung anak apa makanya saat durunge anak apa terciptalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sawise kosong gawe bunderan gede siji ning sore ya masih kosong durung anak apa. Ya kan? Makanya 1-0. Kok dari 1-0 itu awal ceritanya dari mana? Sunan Kalijaga menjelaskan hanya cukup 2 alam. Apa? Bunderan alam dunia karo bunderan alam akhirat. Makanya satu ma baina dunia wal akhirah itu ada aturan Allah Subhanahu wa ta'ala ning tengahe garis lempeng. Konon koning alam dunia bunderan gede. Risko alam akhirat kandanekin kanda alam dunia bunderan gede. Hukume Gusti Allah ana pira penghuni alam dunia ana loro awale. Siapa? Nabiullah Adam alaihi salam karo ibu Hawa. Kapan? Nalikane diusir sing suargane Gusti Allah mudun mengalam dunia. Makane ning alam dunia kini makhluke loro arane Adam karo Hawa. Makane ga 1 2. Ya satu-satu mah dunia karo akhirat. Ngonen kan dalam dunia ning dunia ana siapa? Adam karo Hawa. Lah 1-3 nih ya kan iblis protes Gusti Allah. Adam mudun ning alam dunia, konene balik ke mendi? Ya ning swarga maning. Lah ya kita bature siapa? Ya jare iblis ya kah? Ya tadi yang kok Gusti. Apa arteke bogakan anak putune Adam kira-kira dadi bature kita. Wes semono konjol ya ora. Apa? Andirni ila yaumi yub'atsun. Engko kita matine kari-karian. Sadurunge pragat anak putune Adam, turunan kita aja pada mati. Akhirnya mudun ning alam dunia. Maka isine telu, Adam, Hawa,
iblis. Makanya dina kang pitu mau benjang dibagi telu, loro dinane Adam, loro dinane Ibu Hawa, loro dinane iblis, siji dina rebutan. Nah hajatan kudu ngitung aja tekaning dina ributan. Onene bakal dina rebutan go hajatan tukaran kabeh. Wis aja maning sing joget yen beli guleta. Oh, beng urusan nyiris bawang ya geger ning pawon. Iya biasane kunku dina rebutan. Makanya kudu ana ngitung itu nggak bisa belajar aja nggak bisa. Lah iya, wong bengen ana hitungane. Wong tanggal kun aja jebalung 6, beli kena kunku. Bakal balung 6 kualangan. Oh berarti bakal balung 6 ora kena dinggo. Dodo ora kena dinggo. Engko bakal gawe rajek gak ngemete balung 6. Konon. Wah, gangel kandane ngerti beli balungan. Ditakoni ngater pengantene jemangkate mendi cek ini kang ngater pengantinku. Ya mendi bejor lah, mendi bae. Ya mendi ya dihitung jati ngarange surah bala mulut bloli mangkat ngetan. Ya kan? Sili mulut Jumadil awal Jumadil akhir bloli mangkat ngidul. Rajab roa puasa bloli mangkat ngulon. Sawal kapit rayagung bloli mangkat malor. Lo kenapa? Ya serap selidikana. Aja nyala-nyalakaken dikit. Wong segin kan senengnya nyalakaken, neliti beli nyelidiki beli. Akhirnya enggak lu wong kafir kabeh dadine. Ya ini kan kekacauan di dalam. Ya kenapa? Karena salah Muhammad nirunek. Loh, Nabi Muhammad jelas Kanjeng Nabi dawuh bu'istu da'iyan la la'anan. Saya diutus untuk mengundang, untuk mengajak, bahkan ngajak priwen carane wong seneng toli meluan. Bakal la'anan seneng-senengak beli-belia bakal beli makanan neraka waya bubar kanjeng ngaji neraka kabeh patin siling-sing dibalik takoni apa aja pengajiannya dibalik orang yang je neraka kabeh jisirah. Iya sembayang ora bener sembayangnya neraka, waca Quran ora bener wacane neraka. Wis bae jebalik kerang daripada ning neraka mah. Iya lah ya iya lah makane bersyukur kula lan panjenengan sami duwe wong tua yang mempunyai cara penyebaran ajaran agama Islam. Di saat wong angel digawa mengtajuge, angel digawa meng masjid kongkon mangkat masjid beli gelem, jamiaan beli teka ya iya akhirnya wong tua gawe cara priwen anak putu bisa kenal Al-Quran, bisa kenal ajaran Islam. Akhirnya digawe ning perapatan kumpul bareng arane baritan. Itu pendidikan yang tidak pernah dirasakan oleh anak putu. Apa bakal mangkat baritan, mangkat tahlilan ngerasa belajar dika ora kan? Paling niatnya geluru berkat kan? Jujur bae wae karo kita mah dika mangkat tahlilan kok orang niat belajar ora apa niatnya loro berkat. Alhamdulillah aja anak tahlilan beli bedak Joko sore ke gini. Iya ada nggak yang merasa belajar pada waktu tahlil? Laka tapi dibelajari beli dibelajari sing dijekang delengan imam tahlil anca banget makna macane kah afdhalu dzikri taqarruban ilallahi fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing ning jaba krungu beli niteni beli sepisan pindo pertama masih ndelongo ngwaca apa sih cek ini iya beli tapi begitu pindo ping telu akhirnya niburi nguni beli ya siapa tahu beli paseh kayak ning jero mau ustad mondok menan ya kartiman cardasi mau mondok ora apa engko terus waca umur 40 ora ya iya jelas beda kene la ilaha illallah la ilaha illallah ustad njaba la ilaha illallah la ilaha wis salah anteng pisan bojokin ya tapi alhamdulillah berarti minimal dia sudah bisa mengucap la ilaha pragat pun diwaca maning subhanallah bihamdihi subhanallahil azim pragat pun Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Coba wis pirang wacaan bisa tambah maning kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ping telu pisan ora. Maka baritan teka
ana wong ninggal tanggane teka, kumpul bala desa mapagsri tahlilan teka, ngunjung teka, tahlilan kian teka, ping 40 tahlilan kulhune apal. Maka sebodoh-bodohne wong kene Islame orang ngaji, orang mondok, orang mengtajuk, maaf punten kulhu bema bisa. Bener? Oli sing ndi? Serok ngomong abid amaning tahlile serok. Ya, ini cara pendidikan yang tidak disadari oleh anak cucunya sehingga semua orang bisa baca kulhu. Makanya bakal wong sering tahlilan kulhune bisa, falake bisa, annase bisa, fatihah bisa, maka dia sudah tidak punya alasan untuk meninggalkan sholat. Kenapa? Jampine wis bisa. Si fatihah baik terus arep apa? Bakal sembayang sing diwaca. Ya fatihah waladolin amin kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar sami Allahu liman hamidah ngadeg maning fatihah kul huwallahu oli cekang kul huwa kabeh gaya los karo kita. Hayo serok ya inti sing arepan protes fatihah kulhu apa salah yang bisa nimung-munge semono? Iya wis alhamdulillah lila ya waya ruku cekan kudu ana jampine ora kana subhana rabbiyal uwi saja subhana rabbiyal kadawan kari subhanallah oli cekang siapa serok simblolihi serok tak tang pisan kin metuman menusa ngangel wong yang dakwah Kanjeng Nabi ki jelas yasiru wala tuasiru, gampangaken aja diangel-angel. Maksudnya dalam sebuah perintah sholat yang paling pertama dan utama apa? Njalanaken pinter jampine ngelotok KKB bisa orilok sembayang batil benti. Tapi senajana orang ngerti apa-apa, orang bisa apa-apa, sing penting tekan yang masjid nyung seprakat wah wis. Jampi nih ya bahkan yang masjid mus orang kaken jampi wah kaderana imame beli kita dadi makmum usoli nih wis kajak kaken usoli teka rep sirep sedakep jampine kita pujare wong ning ngarep sedakep kreke fatihah rongokaken wayai ruku apa subhanallah pinggira aja ditung setangine imam engkau bakal ditung subhanallah ping telu daun sepisan imam wis tangi nutugaken imam sujud kene daun tangi ubek-ubekan angel. Jadi begitu ruku subhanallah sami Allah wis tangi sami Allah lho kone nek engkau gana malaikate sing nyatet ruku pertama subhanallah pira ruku pindo subhanallah pira sujud pertama subhanallah lengkap catatannya aja melang beli dicatet tuh. Tadi ini ruwet gue pengen nyatet dewek di kamar usolie olie pira fatihah olie pira iftitah olie pira terus dijumlahkan nah konene sembayang subuh oli semene duhur meleduk kalkulator kan kejagat tadi ini ruwet gunang makonon pada pengen ditung kabeh ya memang gulane dewek sering dadi korbanku mengkota lagi enak-enak ngota perangkat sholat duhur metu midang di ngadepan masjid dan tukang kopi iki lagi enak-enak ngopi ana bocah wadon ondre cekak ora kudungan rimjakan bae iki mancing emang masjid begitu mancing masjid tekang kono banyu wudu perangkat banyu wudu ngulati mukena akhirnya sholat perangkat Allahu Akbar sholat duhur akhirnya begitu metu batur-batur takon Ustadz itu bagaimana apanya itu kan membuka orang nggak pakai kerudung ondre cekak ya tapi dia kan beli nyolong mau kasut sembayang lihat terus ya makanya aja putek-putek loh kenapa Gusti Allah ku gawe malaikat ku loro siji kanggo nyateti amal jahat siji kanggo nyateti amal bagus jadi ning kono putek kan pengen dicatat mau buka orot dosane pira sembayang ganjarane pira terus jumlah tosal hasile itu bukan tugasmu bro kini menusa pada ngitung mengunjung-unjung anjur nangkap sandiwara nokakakan dosa ana malaikate sing nyatet waya tahlilan ana malaikate bisa ceputek-putek
enggak dine putek ditung sudah siji waduh tugasnya siapa ya barangan nang laka pegawean iku manusa kaya konon dah iya kayak kita masih tinggal dina mubeng-mubeng ngaji boro-boro ngurusi kaya konon ngitungi dosane wong ngapain ya iya berarti mutek-mutek ke karepe dhewe sing penting kita mengajak sing bener yo dadi wong Islam sembayang alhamdulillah ya adapun suwa bakal wong Islam ya beli kena maksiat beli kena makenen beli kena tukar beli kena kian apa kuen masyarakat dadi nabi kuno bakal kudu bener kabeh bakal menusa ya priwen si anane golongan kian oh bluli tukar karo tangga bluli main bluli mabok ya menusa dengan berbagai macam kesalahannya wabari kita mau segelem sembahyang wis untung wa wis kita mesti standar apa jangan sing penting gelem nyungsap bragat wis ya ada pun kesal ya siapa seruk sing ora duwe salah ning alam dunya aja blaga-blaga urip sampeyan jek kiai ora hebat sote sampeyan durung weru ning salah kita weru bubar kabeh ukurane loh kenapa? Karena kesalahan manusia kenapa menjadi tidak salah? Karena kesalahannya ditutup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala lamun dibuka boleh kabeh wa wongku ane urip aja blaga-blaga temenku mun sengit boy karo wong mabok sengit disengiti apane pada makhluknya Gusti loh ya itu kan kemaksiatan betul kamu benci dengan kemaksiatannya bukan manusianya iya saya benci dengan kemaksiatannya oke kenang apa bakal tangga nira sing mabok disupatani kongkon mati bakal putu dewek beli ayo serep ndulung bocah jonggol dina mabok boy main beli gelem motor aja bocah kaya konon bareng dina maninge putune sing kaya konon ayo serep dongane mah konon beli serep paling ganti ya Allah ya bagian kaya konon ganak putu kita kuno Gusti jaluk di pangapura cise jendongane ku berarti kebencianmu kepada kemaksiatan bukan semata-mata karena kemaksiatan itu sendiri tapi ada faktor yang lain karena kebencianmu kepada manusia makanya bakal wong cerdas ya beli pilih-pilih yang salah itu perbuatannya manusia nih memakhluknya Gusti Allah itu ya tak baturi kita mas apa baik harap maling harapan artis dalam sandiwara dalam organ ngembul apa urusannya dosanya orang nempel orang apa kedreges ya selama ini tetap saya katakan buka aurat itu adalah haram kepada siapa? Kepada siapapun kita anggar ngomong konon nurut serok beli resiko dewek-dewek katerka terus apa kudu putek orang lagi putek kita menurut serok beli wis ya kenapa? Ya karena tugas saya hanya sekedar menyampaikan priwen caranya kira-kira nurut makanya tekan beli sing bener kelambeko masuk lambi soek tinggoni bae cait bang sore ya kan kamu jual suara jangan jual tubuh ya sing nurut sing beli ya tambah nemen ya terus saya tidak akan berhenti mempergauli mereka ya kenapa? Karena tetap akan selalu tapi lamun kitanya keras siraki kapir model kayak kini mah neraka wah ya dimusuhi artis terus apa sing warai golongan kuan di sini ada metodologi tersendiri wong tuane kulak lan panjenengan sami subhanallah ngembule ning kerajaan Majapahit yang notabene pada waktu itu masih Hindu bagaimana orang tua kita bisa mengislamkan orang Hindu kalau tidak pernah bisa masuk ke dalam kalangan Hindu seesan malah jadi pelatih perang kerajaan Majapahit setelah hancur perang Paregreg dilatih siapa? Dilatih oleh seorang sunan yang berasal dari wilayah Palestina siapa? Itu yang namanya Sunan Ngudung beserta anaknya yang bernama Raden Ja'far Shadiq kenapa para wali cepat menyebarkan Islam di tanah Jawa? Karena pinter-pinter wali ini borong kun mau bakal kanda wali ku kandane sakti bisa mabur iya kan duwe keris kala munyong sing hebat kok laka sing kanda tentang ya keilmuan para wali ya akhirnya orang-orang sekarang kan terjebak wong hebat kiai kudu sakti waya remek kiai nyara-nyara sing lilok puasane loh kenapa para wali Sunan Kalijaga sakti kan mas sakti yang sing dilawan sang yang wah
Sangyangnya bisa mabur, bisa mencala putra mencala putri. Waline beli bisa apa waya remek kane sakti ya waline ga sakti. Lawane sakti je kita beli bisa apa sekian lawane teknologi. Waline ya kudu ngerti ning IP, kudu ngerti ning address, kudu ngerti nomor port, ini IPv berapa, oh IPv 4, sekarang sudah muncul IPv 5, IPv 6, nganggone orang ngerti acan. Jadi bubaka wali zaman modernnya nyangkingi laptop uno masuk ngandol sing gribet rambutnya dawa udang-udangan terus nggawa keris sing bisa menambah energi. Ternyata keris nggak pernah diluru welut kan. Iya kan, ya kayak masyarakat juga ya makonon ketika tekaning kiai jekula ku anak ku ngamuk bae nangis bae ya wis kotek dongakaken insyaallah waras. Iki wonge ki beli ngandel posije kita je tekaning kiai ora dipaya apa-apa je ora banyu ora menyan je sira. Iya kan? Tapi bakat tekanan ning mbah je kita wow kenang santet tanah kira kene. Iya, udah di kudu tukukin ngandel bakat dikonok-konok. Lo kenapa dielingaken nggih ning walama aradallahu iku setelah lahirin Nabi Muhammad pintu langitnya ditutup. Wa busyiratil jinnu bi idlali zamanihi wa ndhikatil kahanatu wa rahibatir rahbaniyah. Wa busyiratil jin mulai menyebarkan kabar gembira. Tenang jin kabeh apa wis bangsa ngara dikongkon rombongan dukun nanjak mana napa pintu langit dirajep bengen jin ki bisa mengakses pintu langit, rahasia langit ki bisa bocor, bukan rahasia biasa A1 sing bocor, top secret. Jin ki bisa ngintip si kuwen gadang emokonon mas aja Kang yang waktu Nabi Muhammad Arab lahir pendeta wis weruh arepana Nabi akhir zaman digawa ning mamange dicangking gagang lob ki nabine sing endi weruhe ya golongan kiyen Pak. Fir'aun ngimpi takone ning sapa kiai lah ka kiai zamane Fir'aun kuning mbah iya ora kana Bron kon ora kana ya ning sandiwara kah ngau bengi kita ki ngimpi Bal'am ngimpi dibiak ya Bal'am kita ki Bal'am. Iya kita ngimpi ki Bal'am ngapa je Gusti uyu itu dikirik nyamber kita apa impen ki Bal'am kebet Bal'am go aduh je Gusti ning kene ki bakal anak kedadian anak putu Bani Israel lahir lanang kang benjang ngalahkaken kerajaane sampeyan. Jadi priwen kini Bal'am ya aja sampai Bani Israel lahir jadi pisah lanang karo wadon lahir lanang pateni ya wis Bal'am ayam bron siap na ayam bron penyapasapkan ki ya kon norakan aja nah iya kong ingin jaga wadon ingin jaga lanang yang kersane Gusti Allah ternyata imbrone dewek kan ora iya priwen bron ting tililit Gusti jarah iya bakat ting tililit aman ora kan ya iya priwen bron laka Poncowolo bron langka Gusti ting tililit jarah iya zaman semono ka ora iya hari kan ke Jembron kita mau bengi ke jehana damar kelap kelip damar apa jekan nambron anu je Gusti wong nyuduh jekan mah iya hari sing ngantak kantuk apa Jembron wong nyidak bata jekan Gusti jarah iya siapa yang menerjemahkan itu kan dukun iya kan tepat beli ramalannya kenapa tepat jin masih bisa ngintip mengduhur makanya nalikane Fir'aun ngaku dadi pangeran wis siap kabeh Fir'aun ndiko apa pengen nyalon ora siap apa-apa terkenal beli pada baru beli goge pasang baligo ya ora dadi ora kenal ora apa aja ya Fir'aun mah dadi raja kok keliling dikit ngubeng saalam dunia maka ketika Musa menyatakan saya menyembah Tuhan seluruh alam dunia Fir'aun jawab saya sudah keliling ke alam dunia ini saya nggak menemukan Tuhan hanya saya Tuhannya
no nerakane anak wis siap nerakane iya kan peninem bulat-bulat makanya kan sering bron neraka priwin bron jagat udan kin bron tenang je Gusti neraka mah genine wis gede gledek bron jagat we selawe senge ka je Gusti wis kari gembreng-gembreng nganteng bangsa wurunga Gusti gledek oh dadi laka masalah yang bron ning neraka laka je Gusti sejenin bron suarga lah masalah ki jening suarga Gusti apa bron masalahnya apa buah-buahane kurang tambron beli je Gusti lengkap kabeh wiwitane bagus jadi apa kendalane kendala ning suarga ke je Gusti widadari tahun mau ki tua-tua je Gusti iya zamane Fir'aun, zamane Ibrahim, ya kan zamane Musa, zamane Nabi Isa, sampai tekan zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai zamane Kanjeng Nabi pintu langit ditutup, dijaga ning malaikat begitu ada jin dongol, daun dongol kampleng, pak, limpah. Makane dukun-dukun zaman segini wis duduk, wah, bakal dukun mah. Paling 378 jatuh sok baik titenana sembar sembur warasi beli bacine bae kan kecuali orang-orang yang berdekat melalui jalan Allah bakal jalan Allah kan tutut jin langsung Gusti Allah sing ngupahi weruh fa alhamaha fujuraha wa taqwaha feelingnya tepat dos oh aran kieu patake makenen sipate makanan itu ilham dari Allah Subhanahu wa taala bakal dukun wes mangsa nembusa karena jin begitu dongol tampiling malaikat iya dongol jin pak limpah murah ki bakal murah kita di jin idiot kon ini ki iya setan-setan idiot itu adalah korban setan nanjak di kampleng lintang murah ketapluk akhirnya dadi setan goblok golongannya genderuwo goblok setan kah nggenai ning barongan pring ning rusuk-rusuke gatel-gatele serok setan pinter ning diskotik genai gangan iya genderuwo mah golongan setan goblok genai ning rungsap be ning banger barongan pring ya ora enak ora ya yang kalesan setan goblok bocah kun setan pinter mah genai ning karaoke ning hotel setan pinter berarti kan kah iya ya iya jadi di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu jin sudah tidak bisa mengakses pintu langit makanya wong sing berusaha jroning winara itu siapa orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala makanya orang-orang hebat itu adalah para ahli ibadah ahli zikir makanya jelas Gusti Allah ndawakan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun takon aku ning ahli zikir aja ning mbah kayak mbae serok bakal pengen gelis belajar ilmu nih syaratnya apa ditembus sembah ragane sembah ciptane sembah rasane oh nono ning Jawa kah iya bakal wong pengen urip kudu bisa sembah raga sembah cipta sembah rasa di mana tiga menjadi satu hanya ada di sholat bakal belajar yang go Jawa suwe wah sembah raga suwe nuwen serok sembayang Allahu Akbar ruku sujud itu yang namanya sembah raga sembah ciptane ketika ngucap Allahu Akbar kabiru iya Gusti Allah sing agung kita malah kapapane kita mah cilik mentik kenapa karena sembah raga yang tidak dibarengi dengan sembah cipta hanya sekedar olahraga jengkang jengking ya, jiwane mana kun arane sembah raga ning jerone arane sembah cipta metuntas salat arane sembah rasa praktekkan salatmu di dalam kehidupan begitu salam celinguk nengen celinguk ngiwe ning kehidupane celinguk kentang gamangan durung aja wareg dewek bae tadi oh yang sampean manglatine sembah raga sembah iya ku sholat itu tiga sembah dijadikan satu antara sembah raga sesucine karo banyu sembah rasa sesucine ngendaliaken hawa nafsu karena urip dadine blenak karena sampean nuruti nafsu kesirian karo wong sejen akhirnya ketriwal-triwal dakan mak kuat sampean beli kuat kan tuku motor kita nih maksa tuku motor kan mak kontan kita mak kredit putek kinki iya
Serah gajan nurutin nafsu kadar menusa ku ya sing penting mah urip bakal sekedar urip ora larang ora apa jagat 50.000 gak cukup uripku masa aja kang serah kadar urip sauma wong papat pirang kintal entok ke sedina kok kintal tak kilo 3 kilo cukup oh sekilo wong papat sekilo berarti pira sekilo sing larang 15.000 sekilo ya kan saya beli segane bae kanggo tuku lawuan 10.000 berarti 20.000 jangan kader gabus mubeng tangga bewoli ake jangananku petel melinjo petel karang kader ake orang ning karang kah lah iya cukup beli cukup berarti 20.000 masih bisa nyimpen 20 mungkin duduk kuan urusannya gengsi mangsa iya lawu ya combai iya kan akhirnya nanjak itu yang membuat kita susah karena nuruti nafsu berarti sembah ciptane durung dadi maka sembah ciptane dadi ya kebayang kader urip mung sedina loh kenapa serok sukiki masih anak beli sing jamin sampean masih urip gak ada yang bisa jamin iya kan kader sukiki mati serok lamun bayangan uripe kita sukiki mati dinakin duit saya ketemu ya akeh kader sukiki mati akeh beli akeh akhirnya dintokna kabeh ternyata sukiki masih urip alhamdulillah duit 50 maning akeh beli akeh kader suki kini sampai tekan umur 1 tahun bahagia bae urip dira kisro kun makenang apa dadi ning gopeki duit akeh prangsane setitik prangsane tahun maning masih urip gopeki duit 1 juta endi nggo setor listrik endi nggo bayar bank endi nggo PDAM ya akhirnya 1 juta ya setitik karena sing kredite akeh durung leasing motor durung bank syariah durung bank mekar bank ETKW ngemet pisan ya akhirnya ini kan yang membuat hidup kita susah ya tapi jangan uang mah duit KB uang duit dia nggak jadi masalah ya utang ya wis priwen sih menusa urip duit utang ya wajib nyaur baka sampean duit tapi baka ora duit Anda tidak punya kewajiban nyaur makanya sampean baka pengen utangnya orang nyaur dedongah ada di uang melarat ya orang duit kewajiban iya wong melarat dua kewajiban bayar beli dua kewajiban haji beli dua kewajiban zakat beli mulai besok namamu akan dicatat sebagai mustahik zakat iya kan mulai besok namamu akan dicatat menjadi penerima santunan insya Allah jadi bakal mau nyaur utang wis dedonga kira-kira melarat bener kah orang wajib nyaur utangnya kuah katur kuah wayam mong jangan bakal mau nyaur ya nyaur ya wis priwen nah, maka wong utang wajib nyaur beli kuat nyaur ya tempo beli dumbangi ya wajar ya kan mau duit kita sing jokot duit pun mau karuan utang belaga ditagi malang korik aja melang kader utang semono tak sauri mah idi kalem belisin ya ning kono ora melang da sing utang sing melang masih duit wak ngaco maning kandaki gaya iya makane gula lan panjenengan sami belajar jadi Kang ya itu jadi dunia ini nanti diisi tiga orang Adam Hawa dan iblis nah bagaimana supaya selamat dari 3 himpitan itu di dalam kehidupan ya apa di alam dunia ini baka uripe pengen selamat maka gopekana patang perkara siji kang arane syariat loro kang arane torikot telu kang arane hakikat papat kang arane makrifat makanya ning alam dunia kian ukurane hukume Allah subhanahu wa ta'ala keselamatannya gopek anak kang papat makanya ning alam dunia ku ana 1 4 syariat siapa baka syariat iku ngandaka kang bab syahadat bab salat bab zakat bab puasa bab haji kuwen arane syariat makanya ning alam dunya kiyen hukume Gusti Allah kudu ditutugaken karo bab 5 perkara makane 1 5 torikot aja kan torikot itu adalah kepercayaan wong ning alam dunya kudu ngandel ning Gusti Allah ngandel ning malaikate Gusti Allah ngandel ning kitabe Gusti Allah ngandel ning para utusane Gusti
Allah, ngandel ning ketentuane Gusti Allah, ngandel ning qada-qadare Gusti Allah. Makane 16. Oh, lewat wah di kamar teplak ngal dina beli ngerti brangsane. Benge ya bengene mekonon murukane akhire disalahgunakan. Makane disupataning Sunan Kalijaga ente ghafil. Akhirnya dadi gaple ku bahasa Arab ghafilun. Kok kebaikan bisa jadi kejahatan? Watak manusia ketika mental wis dadi mental judi, ilangaken remi, ilangaken gaple, ilangaken slot, ilangaken WD, ilangaken judi online, bakal mental wis mental main, masih bisa main. Wis aja maning kun nggo remi aja nggo gaple, anak tanggane mangkat ke rumah sakit yo totoan urip tamati ke. Ya karena mentalnya mental judi. Apapun bisa diperjudikan. Makanya kita bangun mental generasi kita dengan apa? Dengan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kudu sering dikumpulakan ning masjid, kudu sering dikumpulakan musola. Kita biasakan anak-anak kita supaya bisa berbahagia dengan hal-hal yang sederhana. Bahagia dengan model kumpulan mekenen, bahagia karo marhabanan, bahagia karo ngopi bareng, bahagia karo kanda bareng. Kenapa? Karena orang-orang yang melakukan kemaksiatan itu karena dia mencari kebahagiaan. Kenapa? Karena hidupnya di sini nggak bahagia. Akhirnya luruh kebahagiaan dengan cara maksiat. Tapi di Islam banyak aturan. Apa ketika kamu melakukan kemaksiatan tidak ada aturan? Ada kan? Mancing diskotik, ya kan, mancing karaoke, duitnya mau ngana seket, loro PL, paling sing blesak tua uli. Aturan bukan? Ini aturan. Kenapa ketika dalam kemaksiatan aturan ini kamu tidak anggap repot? Kenapa bahkan yang Islam aturannya dianggap repot? Dalam kehidupan semua ada aturan kok. Mancing diskotik anak aturannya, iya kan? Diskotik abal-abal sing recian, iya kan? Ya sing sebotol ya paling seket, 100 larang-larangnya. Tapi bahkan high class, subhanallah, sebotol 500 seket. Iya kan? Ya iya, itu aturan bukan? Kenapa kamu diatur dalam kemaksiatan tidak rewel, ketika diatur ning agama merasa susah? Sawer ning biduan ewonan KB beli kiyeng nyebute sero gembengaken atusan KB jejer ya wis mbrapal loh ya. Itu aturan bukan? Aturan. Makanya hidup itu ada aturannya. Kamu melakukan kebaikan dengan aturan, kamu melakukan kejahatan juga dengan aturan. Kamu susah dalam melakukan kebaikan, mereka yang melakukan kejahatan pun sama merasa susah. Wa in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Ketika engkau melakukan kebaikan ini merasa susah, merasa belenak, merasa sengsara, ingat, mereka yang melakukan kejahatan pun sama sengsaranya. Sampeyan wong Islam zikir wengi, zikiran, wiridan, salat bengi, susah kan? Ngantuk, atis, belenak, ya kudu tangi bengi, susah beli. Maling ayam tangi bengi beli. Metu sing omah beli susah enggak? Kenapa maling ayam dia melakukan dengan penuh kesemangatan hari sira wiridan bari ngantuk? Padahal sampean wong wiridan hanya tinggal metu banyu wudu, salat Allahu Akbar, dodok ilallah, ngantuk ora disentak ora apa Gusti Allah dijurna bae. Siapa tahu bakawan kandane wani ngacil kita wiridan bengi ku tekang tutuk sirah. Iya tutup ngantuk kayak tekang subuh. Malah jemu bengi mah tasbih bisa mabur. Ya mabur dah putune masih melek dewek wis nglentruk, tasbih dicawuk putune. Iya? Lah iya, ya itu susah. Ya susah. Sok maling ayam. Tangi bengi beli. Wis tangi ning omah dewek temetu. Metu nggulati kandang. Waya anak kandang sing bagus diincer, tuan rumahnya masih melek. Langsung nyolong tang enteni. Dodok ning sor gedong dirubung lamuk atis, sengsara beli maling ayam, sengsara. Lanjut beli, semangat beli, delengan Pak. Resikonya apa? Begitu ayamnya majikannya turu, kandangnya siap, tangannya mancing totol, cetul, kaget beli.
kaget nyandake salah kau metu duber Pak delengan maling ayam suki kine nyolong maning bocah kini dika sing ora diubak-ubak ya ora diubak-ubak ora nana resiko malah resiko nek kula lan panjenengan sami bisa keparek karo Gusti Allah iku gelem waca kulhu kepoko bakana berkate di kaki bakal kabarkate mau ora kulhu acan ya masya makane coba wa masjid wis bagus alhamdulillah arep sapa sing ngeseni nggak bakal kain wong kene nela kasing teka nonggone masjid oli masjid disewa didadekaken diskotik oi oli beli masjid disewa dadi diskotik ke ai bloli baka bloli esenana wa maghrib kira rame isya kira rame apa maning Jumat subuh kira rame engko baka masjid lah kasing nonggo-nonggo nih akhirnya dadi bangunan kosong begitu dadi bangunan kosong konene disewa dadi diskotik ya masya Allah dadi ayo kula lan panjenengan sami bersatu berpadu bersama-sama ya syiar agama Allah Subhanahu wa taala dengan apa beli kudu beberekan jamaah bebarengan kumpul bebarengan kira-kira kita bisa bahagia ketika wirid bareng kita bisa bahagia ketika dodok bareng salat bareng maka engkau tidak akan pernah melakukan kemaksiatan kenapa karena dengan begitu saja kamu sudah bisa berbahagia alhamdulillah makanya ketika manusia itu dilatih dengan kebahagiaan yang sederhana yakin dia tidak akan melakukan kemaksiatan kenapa karena sudah terbiasa dengan kebahagiaan dalam hal-hal yang positif tapi ketika kula lan panjenengan sami dalam hidup tidak dilatih ya maka ya niscaya uripe kula lan panjenengan sami gadange kacau kenapa karena hidup itu akan menjadi hebat ketika kula lan panjenengan sami sudah terlatih di dalam kehidupan makanya pengen dadi apa bae ya kudu latihan pengen dadi polisi ya kudu latihan secara polisi sekolah ning akademi polisi pengen dadi abri ya latihan fisiknya kudu kuat memahami strategi memahami baris berbaris ya kudu belajar aja maning kongkon dadi kiai kongkon semuanya harus belajar lagi dadi dalang be kudu belajar dikit dadi dalang ya kudu belajar ya sekalipun omongan gabos wong tugu, wong nunuk, begitu ndalang sandiwara beli bisa harus pakai bahasa Indramayu bagian rambatan bakal dadi dalang arep wong gabus, arepan wong nunuk bakal dadi dalang ampun Gusti ingsun anglaporaken wonten kejadian ning salah sawijining tempat teng riku tumbak cuntang barang ical Gusti itu dilatih sekalipun wong jambak bakal dadi dalang ngomongnya makonon delengan Gunawan wong di iya kan wong tunggu kan ngomongnya priben ya tegas kayak wong rembatan ya beli ka omongan tugune digawa ka apunten Pak Gusten jorah anu aja kita lapor je Gusti ini dilatih nggak ucapan ini dilatih dadi dalang bae kudu latihan jadi apapun ya harus anak latihan termasuk dadi wong bener juga harus dilatih wong dadi lebih kudu belajar ning lebih lawas priben carane melepas mayit kono ora hadirin ya kan sedaya para handai tolan yang sudah hadir di tempat ini kami atas nama tuan rumah menyampaikan duka cita atas kewafatan almarhum barangkali ada sangkutan yang masih di tangan saudara-saudara sekalian nanti bisa diusulkan kepada ahlul bait niki sedaya kang hadir saksenana niki mayit saya ini harus dilatih beli bisa ujuk-ujuk beli bisa ya, apa maning maunya bekas MC terus jadi lebih ya kudu dilatih omongan kelebihan aja sampai omongan MC kegawan yang lebih masih bersama dalam suasana duka cita atas kematian saudara kita sambut mayit kita yang satu ini wah ya kacau wah
Ya harus ada latihan. Nah, pelatihan itulah yang nanti akan menjadikan uripe kula lan panjenengan sami Adam, uripe kula lan panjenengan sami ayam, uripe kula lan panjenengan sami tentrem. Makane kula lan panjenengan sami ketika kanda tentang kelahiran Kanjeng Nabi, sejarah Kanjeng Nabi itu sudah ada dalam kitab Al-Barjanji. Emboke Kanjeng Nabi bae waktu ngandunge Kanjeng Nabi iku ditekani ning para malaikat. Begitu teka innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Aminah ning kono ku aja melang, aja sedih, aja watir karena wis ngandung apa menusa kang paling hebat sealam dunya. Faqila laha fil manami innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Tenang Aminah, uang bakal ngimpi ketemu karo malaikat. Tingkatnya ki tingkat apa? Manusia biasa, kekasih Gusti Allah apa Nabi? Ning kene Pak. Terus anak sih ngomong mbok bapane Nabi mancing neraka. Ya kacau berarti. Orang waca berjanji bocah. Ning berjanji ini dijelaskan sejarah Siti Aminah ketika ngandung Kanjeng Nabi. Jibril teka, Mikail teka, Israfil teka, kabeh malaikat pada teka. Apa ngomongnya? Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Terus apa? Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmaduhu uqba. Benjang babaren bayi lahir ning alam dunya aranana kelawan aran Muhammad. Sing ngimpen pun ngimpene mboke Nabi ya ketemune malaikat. Suruh ngimpene Aminah kene paling ngimpi banyu ngimplak-ngimplak. Suki kene dijobrak wong konene. Ya Aminah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngimpi ketemu karo para malaikat. Kenapa ditemoni karo malaikat? Untuk menenangkan kejiwaan Siti Aminah karena pada waktu mengandung Nabi Muhammad umur 2 bulan dalam kandungan sang suami meninggal dunia. Jadi siapa? Ya diwaca selanjutnya walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu. Ya kan? Walam batama sawise sampurna saking kandungan Siti Aminah syahrani 2 bulan alal masyhur saking riwayat kang akeh ya al marwiyah kang diriwayataken. Apa yang terjadi? Tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu. Abdullah bapane kang aran Abdullah mati ning negara Madinah. Anapa ning Madinah? Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi minat Thaifatin wa makasa fihim syahran saqima yu'anuna sukmahu. Jadi lagi dolan mengdulure rabine nggak dagangan liren ning kana kubrek lara pirang dina syahron sakiman sawulan lara sampai tekang wafate. Akhirnya bapane dikubur ning wilayah Madinah. Terus dijelaskan walam batama min hamlihi ala raji'i 9 ashhurin wa ana lizzamani ayyajaliya anhu. Soda wiswayah-wayah Kanjeng Nabi lahiran. Apa yang terjadi Arab lahirnya Kanjeng Nabi? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil. Hadara ummuhu ditekani emboke Kanjeng Nabi ning wong wadon-wadon hebat inggih punika Siti Maryam karo Siti Asia. Wa kana minal hadiratil qudsiyah, itu dari golongan wanita-wanita suci. Wa akhadahal makhadu fa waladathu sallallahu alaihi wasallam nurayatala la usana. Mulai jebral lahir ning alam dunya jagat padang genjlang. Jadi lahirnya Muhammad Rasulullah jagat padang. Lahirnya Muhammad kene jagat petang ribet mati lampu pisan. Ya Muhammad kene sing lahir. Ya jare kan saya aran ku jeng gawa watak jakang. Ya am gawa watak tergantung lahirnya. Muhammad Rasulullah sopan santun andap asor baik. Ya karena lahirnya tanggal 12 bulan Mulut jam 12 bengi. Muhammad kene kan lahirnya bala. Beli diarani iwak be untung. Bahkan yang Jawa kan diarani iwak murah.
misalkan kita kudu cerdas-cerdas gawe aran Jawa lahir bulan bea daripada kono tukaran karo wong tua kari anak-anak wae iwak masuk jekang abana kesepat sing rada keren Ahmad Arwana bagus bagi iwak kasut ya iya wingi tukang syuting anaknya lahiran bulan bala apa jekang arane bilis patkana bilis apa jekang ya iwak bilis rok anak gesek bilis kusrok ya sing cerdas-cerdas yang kok bakal gede dihapus aran iwak ke pin bapak dua tukaran biar karo mertua kusira kusut ya kenapa ya karena gawe aran kan beli wajib lihat apa kan disunahkan sunah nabrak kewajiban bakti karo wong tua menegakkan sunah tukaran ku dosa tak beli dosa ya apa sih salah ya kita ngalai ya wis lundu hadiatul Mustafa ngarepe lundu kok bakal wis gede dihapus lundune ngajakun ku iwak kudu iwak melas wa anak diarani seruwet derajatnya bagus sekolahnya dhuwur S1 nyalon dewan kita dukung calon dewan seruwet ada aja sampai kayak konon makanya kita harus cerdas-cerdas menangkap fenomena kehidupan alam oh ning Jawa modelnya mekenen lahir bala kudu diarani iwak ya wis kari meluan ngarepe tarawih apa lauhan Muhammad Ridho gede lauhannya copot wis kanggo aja tukaran biar karo wong tua kok siapa jarane lauhan Muhammad Ridho ya wis iwak cekunku masa tukara tapi langsung arane siapa Muhammad Ridho wulan bala sing awit bengen gak bakal balak kudu aran tukar beli dosa beli hindari dosa itu apa sih salahnya nutup-nutupi Lohan Muhammad Ridho berangkat kok bakal ning KTP akte kelahiran kan karo wong dinas aja ditulis Pak Lohaneke Muhammad Ridho koning KTP ne Muhammad Ridho koning ijazahnya Muhammad hilang beli rohane hilang aderga bapak nira mati di lamaning kader iya ora ya iya daripada tukaran daripada geger daripada ribut sekali turutan nabi dikit zaman sekin kebeli mau konon ngunjung itu haram kafir akhirnya musuhan beli karo panitia ngunjungnya mari beli leban di marine malah tambah kece iya kan tukarannya masih unjungannya berarti efektif enggak ya makanya ini cerdas endas ya priwen jakang carane olah pemikirannya bila perlu kiai ini dari ketua ngunjung ya iya nanti bergeser pemikirannya dijelaskan ngunjung itu apa kepentingannya itu apa kenapa harus ada sandiwara karena sandiwara kan pancing gitu maksudnya jakang serok ngunjung orang nanggap apa-apa kerabat Jakarta di Warakabe ningga bos anak ngunjung buyut kuon nanggap apa sepian balik beli ya wis makanya nanggapan bukan berbalik bocakan nikah jadi sandiwara itu sebagai mancing nah sehebat mungkin kita mengolah tata sandiwara taruh yang ngendi penontonnya taruh yang ngendi ziarahnya kapan priwen carane anak putu teka KB hiburan jalan itu pengolahan yang cerdas kapar kapir akhirnya bulat ngunjungannya beli mari tukarannya dadi apa yang terjadi perpecahan dalam sebuah kehidupan makanya wong ngajak kok priwen carane kira-kira banyu bening kena ibake semenengah urusannya kita sakanya kita pengen ngarep dibari kerasa serem nenek lamun ingkana mau beli kerasa serem nenek makanya mana ngarap kerasa bakal waya menek berarti wisasar tekang kene kiwa iya kan mau sampai ngomong terus-terus beli-beli tapi durung selesai ya priwen bisa pragate kanjeng Nabi umurnya sewidak telu dikandakakan awan terus beduk pisan sewidak telu tahun dikandakakan pirang jam sobut bakal perangkat besrok ya inti serok jadi ya wis semene gak wis tekang walama tamak kita iya ya kan wabaroja nah bakal pengen tutung kok ngundang maning mulut maning kok wabaroja oh non wabaroja waduharo kotok jelasakan ngabe ya iya ya tapi kita pengen nah bakal pengen jelas sing awit abdadiul imla sampai tekang ya wakana akhir ulah wis duwe rekamane ning YouTube Hasan Wahyudin channel ning kono anak kajian rutin alhamdulillah jamaah kula wis prakat kitab
berjanji yang bu paham beli ini mengaji ini pragat anu nih makuno iya ning YouTube bisa ngawit abdadiul sampai tekang wakana akhir kin malam Selasa kajiane mancing mengkitab diba ya pada marhabanan iku tapi marhabanan gaya diba tahu mancing bab 18 sangalas beli bisa aja kang mark mana nih tinggal buka YouTube Hasan Wahyudin channel subscribe konin aku iya kan bari ngaji mangkat mana ama adoh wis dodok bekon dan ngumah kita dibuka kin maknane kian kin maknane kian jadi ngaji jarak jauh alhamdulillah moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dinten sapuniki bisa membuka wawasan alam pikir kula lan panjenengan sami nuju ke para kalian Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajman walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sumanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.